Hello, hello, i dam kim tek hia guai? Nasep buai teng tawh bangbang live khah ngei lo zong sawt in ah, tuni in ah UN vai themcilik khat kikum nuam hang ei, gen nuam hang ei. Thei pen cih zong bel hi tuan kei in ah, ahi zongin ah mi khat le nih in ah a nop tuampi khak le cihna tawh themcilik khat gen suk ni. Mi tampi takin ah hong dong thei in ah, hih CRC card a hoih zaw hiam cih khawng ahi zong pawlkhat in hong dong. Gentehna tun Australia vai bang hi leh Australia taiyongten CRC a luai thei cih dan khawng ahi zong pawlkhat in hih CRC card tawite a UN vai manlang deuh cih ahi phial zong a gen pawlkhat om in ah, tua tawh kisai in hih i community ZAM hi ta leh, ZRC hi ta leh, ACL hi ta leh, tuate pen amau i dinmun pen a vekpi in a kibang hi cih a masa in gen nuam ing. A CRC pen a hoih deuh, amau a siam deuh, a pil deuh hi tuan lo hi. In, ahi zongin amau i a ta thet khat ah bang om hiam cih leh, CRC te pen amau tuma kum 10 lai pek in ah, amau hih i UN zong a na phulkhia uh hi in ah, bek tham loin amau pen US lam hi ta leh, Australia khawng hi ta leh, gam thumna a tungsa te in ah, ma lam ah amau deihtak a na kiphutpih uh maw, na kipanpih, na kipanpih ngiatngiat. Tua khit ciangin ah hih teng khawng ah zong amau i a phoihsi ah kamphente nih le thum bang tu in ah, siang gen leng UN zum i nasep zia khempeuh amau kiangah information tung in, tua khat pen ei mite tawh i kibat lohna, ei mite bel i hih leh Malaysia hi ta leh, Delhi hi ta leh, Thai khawng pan leng i len khit leh i nungate kuamah zong kiawlmawh khol lo in, zan deuh mah in ZIUSA te i mipihte huh theih nading hong kikum lunglung in ah, thupi mahmah in ah, dena ka cih mah bangin ah CRC card pen a thupi hi tuan lo. Tun hih Australia lai at khawng bang a khialhna uh tampi tak om e. Ahi hanga a beisa un ah amau honpi khat a tun khit cianga ei mite in thei to uh in ah, amau pen a senpi deuh cih dan a pawlkhat in a theikhial zong om. Tua pen hi lo hi, i phoihsi card khempeuh a vekpi a amau i dinmun le a paizia a kibang hi. Tulaitak pen UN hih lockdown sunga tettan a beite hi ta leh, a beisa laidal tawite ahi zong a kuakua in ah UN card hong ngah zaizai, UN zum ah tettan tu in ah UN card ngah ngeingai mate in, innkuan a lutpih theite ahi zong in lungdam huai mahmah. Ahi zongin ah hih pen pawlkhat a thei lo, a ngah cil te khawng, tua khit ciangin ah interview a om nai lo te khawng in ah pen UN card pen a ngah ziau hing ci a kipan mate, awlmawh ngaihsut lo cih khawng a i om loh nadingin ah themkhat cilik gen nuam hang. Bang hiam cih leh interview na bawl nai kei leh pen na interview na pen hoihtaka na kigin kul hi. In, a beisa hun ah officer khat in hong interview in ah, aman decision hong pia ziau in ah, tua khit teh card hong kipia mate. Tua dan pen nidang a dan hi in ah, tu in ah tua dan hi lo. Khat, officer khat in ah hong interview ding. Tua khit ciang tua officer pan ah nang i UN ngah ding le UN ngah lo ding pen aman decision maker pen amah hi lo. In ah tu in ah pen board committee dan khat om in ah, tuate in ah hih nu hih pa pen UN tawh kithaihtan hi mate, UN ngah dingin kilawm hi, ahih kei leh kilawm kei in ah a gen dan man kei ci a kipan amau deihtaka i gensa teng ciam, officer tua hong interview officer pan ah ciamteh, ciamteh in ah tua na ciapteh, a ciapteh kheng teng khempeuh computer sung kiciamteh, tua khit ciangin ah tua teng khempeuh pen file ah kiprint in ah tua teng pen kiciamteh siset maw. Tua pen amau en kik in ah, hih nu hih pa pen piak uh UN bawng sungah lut maw lut lo cih amau khentat in a tua tungtawn in a UN hong pia hi. Tua ahih manin nidang dan a hehpihna tawh hong lensak cih khawng pen kibang nawn lo maw. A paizia themkhat cilik amau lam pan zong kician zaw deuh, tua khit ciang tua hih mah bangin a ei lam pan zong a kician siset a interview i phi le i tel ding kisam hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin a interview na pen a kisong sawlawi thei bang om hiam cih leh gentehna in nupa ahih kei leh nu ta ahi zong pa ta ahi zong in a fal kituai khawm i hih leh hoihtaka kikum kingih ding, tua hong kidot leh tua gen ding cih a kipan i ngih ding, i genkhialh loh ding. Bang hiam cih leh tua i zuau i phuah leh tua pen tua in bangzah ta na case pen ama na hi phial zong tua i zuau phuah in pen hong mateng kapah uh maw. Tua ahih manin ah i mailam ding tampi tak kikhak thei hi cih tua chet khatna gen nuam hang. In a chet nihna pen kat kitengte vai mate in kat kiteng pen tampi tak mah om hi hang. Tua khit ciangin ah hih a phoisi ah minsin piak ziau tawh kat pen kingah kik lo ding hi. Tu laitak bel UN zum in samkik nai lian sam lo. UN zum in ah tu laitak kat tettantu tawh amau tu laitak buai mahmah lai maw. Bang hiam cih leh mi vekpi pen 180,000 kim bang UN ngahsa pen a om khin ahih tak ciang a zum lam pan pen kha bangzah hiam aw khat pen nuai khop ding uh cih pen kitel thei maw. In a kat kiteng vai pen bangbang hi ta leh i ci om mi muai tawh bel hong kisam khol lo ding maw. Ahi zongin ah laiten dingin ah mimal khat sim i interview phina tawh zong hong kisai ding hi. Laiten cih tak ciangin zong laiten dangte tawh kibang lo maw. In a interview phisa khempeuh pen hoihtaka i dawn kik kul ci mai ni. Gentehna in ah pawlkhat bangin ah ka omna pen Tedim miu mah hi in ah, tua ciangin ah lo api ka pai zel hi cih dan a na phi ziau. In a tua pen a dang pen at ding haksa mahmah ahi ve cih dan hi in ah, koi dan a zun ding maw cih dan. Tua hi in ah hih kat kitengsate vai pen i gensa pen zun kik ding. Tua khit ciangin ah behlap theih dan a om leh zong tua behlap ding. Tua hi leh kat kitengsate a ding a lamet om ding hi. In laiten dangte tawh kibang lo. Bang hiam cih leh hih pen a sia dipdepsa ci mai ni. A sia dipdepsa pen hoihtaka a hin kik nading a i ten kik ahih tak ciang a hun zong piak kul. Tua khit ciangin ah pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh lai hong tensak o ci ziau in ah, a UN nambat khawng hong khak sawm ziau in ah, gentehna sum ahih leh zong, sum a kisam ahih leh zong, a sum hong khak mai ning hong ci ziau in ah, in tua dan ziau zong a taktak a hoihtaka i deih kik taktak leh tua dan zong lemkhol lo maw. Bang hiam cih leh tua lai i ten teng khempeuh pen nang kai kan sian in na tel kul, bang hang hih teng tawh kidawng kik hiam cih pen hoihtaka na tel kul ahih tak ciang a, tua teng pen na theih, zuma ten hong hopih tak ciang a tua hong dong kik ding, picha pau hong dong kik ding ahih ciang a tua teng pen hoihtaka na tel kul, na tel siset a na dawn theih kul hi cih tua UN kiteng kikte a dingin ah i tel dingin ah tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a thumna bang hiam cih leh UN a siau thakte mate, pawlkhatte in ah 2019 pan a siau, tu dong kong kisam mahmah lo ci ahi zong in zum lam pan bel amau i hih a siau thakte a sap hun khat mate, amau i man zawk deuh hun khat ciang hong sam ding uh. Ahi zongin ah hih sungah a siau tampi tak a teng a sim a om. Tua sungah pen tun hih a diakin, kei telpih a ZAM le ZRC khawng bangin ah pen amau siausak uh in hoih mahmah ci ni. A kat tawi khempeuh pen amau siausak in. Ahi zongin ah tua lakah a telhuai mahmah khat ah hih UN i siau tak ciangin ah phone number nih mate, phone number nih peuhmah i piak hamtang ding. Tua khit ciangin ah hih a phuaisi ten bel amau phone number nih nei o ci a ang ci tangtang lo. Bang hiam cih leh amau zong mi tampi tawh nasem uh ahih tak ciangin ah hong bangci dih a, dithil a hong gen tantan khol lo ding ci mai ni. Tua pen en tel dingin ah phone number nih pia hamtang ding. Bang hang tua ci ka hiam cih leh, tu nang 2019 bang a siau, pawlkhat in 2020 a siau in ah tu dong kisam lo mate, kum nih, kum khat le lang zong hi thei, kum nih zong hi thei, pawlkhatte lah kha thum khawng a sam ziau thei in. Tua pen ka cinopna in bang hiam cih leh tua hun hong pai toto kikal a na phone pen sia thei, ahih kei leh damiah ten hong laksak thei, ahih kei leh taxi tung, Grab tung peuh ah i phone kimangsak thei. Tua khit ciangin ah i SIM card mahmah zong ama thu a, a tettan a bei tak ciang automatic a sia ziau thei. Tulaitak pen hih U Mobile khawng ahi zong i SIM card te pen UN kumpi ten ah UN tawh leikhuan pia lo uh. Ahih tak ciangin ah U Mobile center te khawng ahi zong a center ten hong phal nawn lo uh. UN tawh en gentehna tun SIM card khat nei, tua SIM card pen ei UN tawh kilei thei nawn lo. Tua UN tawh kilei thei leh pen na card a man hang, na phone a man hang tua number pen kingah kik thei. Tun kingah kik nawn lo. Tua ahih manin ah phone number nih pia hamtang lecin na UN siauhna pen a mawkna suak lo ding. Gentehna in khat bek pia, na phone kisia. Tua khit ciangin ah a thak a na ten kik kul. Tua hi in ah gentehna in senior lai a hong kipia, UN hong kipia bang hi leh, nang pen 2019 pek a UN thak na ten hang tun 2021 kum bei ding hi ta ci ni. Tua a thak ten kik lecin nang pen ma mi a teng lo ma a om lakah nang pen a nunung pen ah om kik leuleu cih dan. Ahih manin ah tua pen i phone number pen hoihtak a ka usaih ding khat, tua khit ciang i ten leh phone number nih peuhmah, gentehna in nang phone number pia ding, tua khit ciangin ah i u maw, i nau maw, ahih kei leh i muan mahmah khat i phone number tawh, phone number nih hi leh, tua in ah khat a kingah kei leh khat tawh hong kikhawl thei cihna hi in ah, phone number pen a thupi, UN siau thakte a dingin ah phone number pen thupi mahmah hi. Tua khit ciang a lina pen hih min kibang vai pen, tu laitak a cian laiteng ci ni, pawlkhat bel leng khin in ah, pawlkhat in pen lauak ah hong letmat ngah khin ci ni maw. In ah tua a leng khin pawlkhat bel thutuam ci ni, tua lo a leng nai lo honpi khat a awk lai om in, tuate pen a taktakin bel tu laitak hih i Donald Trump hun sangin ah Joe Biden hun ah mate, aman hih refugee mi pen a lak ding pen tampi tak khanto ahih manin ah a lungdam huai le, tua khit ciang hih i Kawlgam siatna huhau in ah hih i min kibangte zong pen a kisap le zong hih bangci dih a, lauak ah officer te tayawen phial a kimuh theih nadingin zong ngethuai phial hi. Bang hiam cih leh i Kawlgam dinmun pen sia, tua khit ciangah ei hi teng awk cih mate. Hi na i thih ni le tua khit ciang a kisap le zong i community te mahmah zong, dihtaka amau hanga zong ei min kibang ci ni. In bek tham lo a UN te ahi zong amau mah deihtaka amau hanga ko hi dan a tuak hi ung ci-a kipan hoihtaka i gen siam ding le a tel ding uh a hi pen hong bangci di a hong dantatna uh pen mate, ahih kei leh hong sanzawh lohna uh pen a piangpian lan zo dinga hoihtaka i gen siam ding zong kisam mahmah hi. Tua ciangin ah hih min kibang vai bel i community ten ah hong sepsak ding khawng i ngakngak khak le bel amau sem, amau sep theih nading lampi om khol lo. Bang hiam cih leh hih pen UN le community te tungtawn pana hih dan thu, min kibang thu pen hong piang khia ahih manin amau i ngak le bel ei khial zaw ding hi hang. In hih sawtveipi tak a awkte a ding maw? In hih pen i kideihsak mana a gen hi hang in ah, a kisap leh hih Lawaka ahi zong RLC officer uliante tawh zong a pualam ah, ahi zong official in ahi zong mate, a tuam a hih vai hoihtaka ei vai kipawlkhawm a gen khop cih khawng ahi zong tua ding khawng zong hanciam huai mahmah sa ing. A tawpna ah nambat ngana ah bang gen nuam ka hiam cih leh interview i bawl tak ciangin ah tun, pawlkhat min kibangte bang hi leh 2012 banga Lawaka phi, ahih kei leh RLC phi ci ni. A beisa hun in OPE ci ni maw? Tua phi. Ahi hanga tua min kibang vai hong kisap kik tak ciang 2019 khawng a pawlkhat hong kisap in ah en i gensa teng khempeuh them zong thei nawn lo. Ahi hanga i gensa khempeuh pen computer sungah na kiciamteh, lai tungah zong hoihtak na kiprint. Tua ciang tua hun lai-in tua gen hi lo nei hiam, Lai Siangtho tawh kiciam hi lo nei hiam cih a kipan hong gen tak ciangin ah en tu laitaka interview kikna tawh i gen na kibang nawn lo. Ahih tak ciangin amau a dinga pen hong letkhan ding uh haksa. Hi na a dikah pen a tawpna bonus ci ni. In ah interview i phi leh i gen masak leh i gen nunung pen kibang siset ding maw? A tamzaw kikuaisak lo ding. Gentehna tun a piang thei khat ah pawlkhat bang kiteng ci ni, pawlkhat in, a lawmpa in ah Kawlgam ah kiteng ung ci, a lawmnu in ah Malaysia kiteng ung ci, ahi zong. Tua ciangin ah, a lawmpa in ah a kiten ni pen gentehna March kha ni 3 ahih leh, March kha ni 3, 2013 ahih leh, a lawmnu in ah a ni dang khat tawh, tua khit ciang a kum kibang lo cih khawng. Tua dan khawng pen ei officer hi leng zong a kiletkhan thei lo mate. Cih dan ahih ciangin tua dante pen hoihtaka gayu sai ding. Tua khit ciangin a nupa ahi zong innkuan a lut khawm limlim i hih leh i gen dan kitukalh lo ding, tua pen hoihtaka kiho khol in maphit mani a, ahi lo thei lo. Gentehna a u in ah Malaysia a pai ni a tuam khat gen in ah pai khawm ung ci. Tua khit ciangin a nau in ah a Malaysia pai ni a tuam khat gen cih dan khawng maw? Tua dan hi na, tua pen a awk lo ding na deih leh pai khawm lo ci lel lecin pen vai siang zaw hi ve maw? Tua dan khawng pen, i kidop kei leh tua dante a ki-awk thei hi cih. Tua teng a tomin UN vai tua teng hong gen ning in ah, gen ding bel tampi tak om lai in ah, ahi zong in ah tu laitak a i buai theih mate a tamzaw tua teng hong gen hi ning in ah, bangmah a thei lote a ding in ah phattuamna a om khak leh cihna tawh tua teng hong gen hi ning. Lungdam ei.